Сахам сирэ күөх сирэм кэрэҕинэн, кэрэ күрү кэрийтиэҕин кэрийиэҕин, төһө кыаҕым тиийэринэн түөспэр толору сайыҥҥы салгыҥҥын эҕэрийиэҕин, мэйиим эргийэн ылыаҕа, сүрэҕим үөрэн ылыаҕа. 1922 сыл муус устар 27 күнүгэр Саха Автономнай Сэбиэскэй Социалистическай Республикатын Бүтүн Союзтааҕы Киин Комитетин Президиумун постановлениетынан Саха Автономнай Советскай Социалистическай Республика тэриллибитэ. Бу саха омугар улахан ситиһии, саҥа сайдыы төһүү күүс буолбута. Маны ситиһэргэ саха чулуу уолаттарга уолаттара Алексей Кулаковскай, Василий Никифоров, Гаврил Ксенофонтов, Максим Аммосов, Былатыан Ойуунскай, Степан Аржаков, Исидор Барахов уонна да атыттар кылааттара үгүс. Онтон 1992 сыл муус устар 27 күнүгэр Верховнай Совет 12 ыҥырыылаах мунньаҕар Саха Республикатын Конституцията ылыныллыбыта. Барыгытын Саха Республикатын күнүнэн өссө төгүл итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун! Чөл өйдөөх-санаалаах, чэгиэн эттээх-сииннээх, сатабыллаах уонна дьоллоох буолун! Сахабыт сирэ чэчирии сайдарын туһугар бары биир санаанан сомоҕо буолуоҕун! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Дүллүкү нэһилиэгин олохтоохторун эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Дүллүкү нэһилиэгин муниципальнай тэриллии баһылыгар Егор Алексеевич Николаевка. Төкүндү Дүллүкү нэһилиэгин олохтоохторо уоннаттан бүтүн Саха сирин бука бары дьоно-сэргэтэ эһигини өссө төгүл бу бүгүҥҥү биһиги Саха Республикатын биир саамай киэн туттар улахан бырааһынньыгынан итилис тэҥник Дүллүкү нэһилиэгин дьаһалтатын аатыттан уонна депутаттарын ааттарыттан итилис тэҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Бу 1922 сыллааха Оруобуна 99 сыл ынараа өттүгэр бу биһиги Хахабыт сирэ автономияны ылбыта. Бу биһиги эдэркээн уолаттарбыт Максим Кириллович Аммосов, Сидор Никифорович Барахов уонна Былатыан Ойуунускай буоланнар онтон да атыттар бу элбэхтик туруорсан баран кэлэн бу биһиэхэ автономияны ылбыттара. Онтон да Быйыл Сахабыт сирэ бу 99 сылгаттан туох да үрдээх сүҥкэн ник хайдан чэчирии үлэлии-хамсыы турарыттан биһиги үрдээҕин үөрэбит. Онтон билигин бу биһиги Ил Дархаммыт Асия Ильич Николаев бу биһиэхэ билиҥҥи кэмҥэ аныгылыы олоххо барытын сүүрэн-көтөн эмиэ туруорсан Бу Сахабыт сирэ туһугар туох да сүрдээхтик үлэлии-хамсыы сылдьарыттан биһи киэн туттабыт уонна оттон биһиги кини тула түмсэммит бука бары эмиэттэн бу Сахабыт сирин улууспутун, нэһилиэктэрбитин чэчирии хайыннара туруохтаахпыт. Онон өссө төгүл бу бырааһынньыгынан бүтүн Саха сирин уонна чуолаан Дүллүкүм нэһилиэгин дьонун-сэргэтин өссө төгүл бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Уонна оттон бу ыарыыга кэлэн турар ыарыыны бука бары этэҥҥэ аһарыаҕыҥ, бары чэгиэн, чэбдик, дьоллоохтук олоруоҕуҥ. Махтал эйиэхэ, Сахам сирэ, кыталыгыҥ ыллыыр мин сүрэхпэр, бу махтал эйиэхэ, Сахам сиригэр, аар аҕам, күн ийэм буолбуккар. Махтал эйиэхэ, Сахам сирэ, ийэ буоругар миигин төрөппүккэр, ийэлии эйэҕэс көрө-истэ, иһирэх тыллары эппиккэр. Махтал буоллун эйиэхэ, Сахам сирэ, утахпын ханнарбыт уйгулаах уугар, аһаппыт-сиэппит көтөр-сүүрэр булкар, аскар, ойуургар, хонуугар. Махтал эйиэхэ, Сахам сирэ, Дьолбун үөрүүбүн толуу биэрбиккэр, мин төрүөм этэ Сахам сиригэр, иккистээн төрүүрүм да буоллар. Бука бары дойдубут аатын ааттата, сон сураҕырда күргүөмнээхтик үөрэниэҕиҥ, үлэлиэҕиҥ, чөл доруобай олохтонуоҕун, үрдүк чыпчаалларга дабайа туруоҕун, ырыа курдук ылбаҕай, хоһоон курдук хомоҕой. сэһэн курдук сиэдэрэй, дьоллоох, үтүө олоҕу баҕарабыт!